Başla yerseniz. Mikrofon verirsen. Kaç şakılay. О. Артқарақ тұрсаңа жақсы болады. Да, снимайте, пожалуйста. Başlayınız. Бұл урматтуулар, 2 күнден болып атқан оқиғаларды мен тынсынып түніменен ұқтабайды. Тосып қалдың дейді. Мен Жамғыршиев Қуанысбек. 1976 жылдан бері ұшы больницада іштеймін. Мен келгенде бұл больница баралы арқылы фундаментелі бар болды. Айтылып атқан 4-ші больницада іштедім. Ол уақытта Аспек Молдоқұловтен главврач болған. Андан кейін Бенисита болды. Больница скорой медицина. Анда да іштедім. Анан Бенисита да іштедім. Мындайша айтқанда мен сыртынан емес. Ушы больницаны түп тамырдан бері арасын іштеп келе атқан кишимін. Мына жерде тұрған арабызда тұрған кейбір менің коллегаларым мен іштеп атқанда енесінің ішінде болчу. Кейбіреулер студент болчу, кейбіреулер оқучу болчу. Анткени менің қаным менен жаным менен бірер бұл нелан. Мынакей айтпай қоелі. Травматологиядан илгери бір хирургияға жауышқан өзінше бір кафедра болған. Анан бөлініп шықты. Ал уақытта мысалы профессор Червецкий деп болған. Анан бір 2 доцент өз болған Қырғызстан. Травматология Казым Тазабеков жана Сатынды Қожахметович. Мынакей егерде больница Бенисита жаман болса дейді да. Анда үшінші кандидаттар шығат беле? Шықпайт болчу кандидат. Докторлар шығат беле? Шықпайт болчу. Сырттан біреуден травматологияға келіп көрсете тұрған жер үші жер. Мейлі баяғы илгеркідей шашыранды емнен көрсетеміз. Айлы бар көрсетеміз. Ошондуктан мен бұл целенаправленный мишенге алған агрессия деп есептеймін. Ошондуктан Бениситаға қолыңар тартып, анан көріп, көтеріп, өйдіріп, Қырғыздың намысы болу атқан учрежденияның мынданларды өркіндесі деп есептеймін. Катурак, пожалуйста. Оператор В нашей истории не было столько журналистов, как сегодня на нашей территории. Я имею в виду количественном отношении. Менің фамилиям Малаев, Масаевич. Бұл жерде іштегеніме уже 40 жылдың тегерегі болып отыр. В течение 38-40 лет здесь работаю. Мне, как практикующему врачу, не очень понятна данная ситуация, которая происходит в целом нашей стране, в том числе в нашем центре. Вы понимаете, Бишкекский научный центр травматологии и ортопедии, который создан в 2004 году, все это время, все эти годы, он совершенно нормально, в адекватном штатном режиме работает. За эти годы, как Кубанышбек Жамбурчиев сказал, выпущено около огромное количество врачей, травматологов, ортопедов, не только, которые получили около 400 врачей, которые работают на территории суверенного Кыргызстана и не только, и территории постсоветском пространстве. Эти ребята получили здесь образование, они получили здесь подготовку на нашей базе, на базе медцентра, нашего центра травматологии. И они оказывают сегодня помощь всему населению Кыргызстана. Благодаря существованию данного центра, во главе которого стоит академик Жумабеков Саврабек Арсенович. Что плохого, если данное учреждение готовит
огромное количество научных работников, огромное количество практикующих врачей, около 70, если я не ошибаюсь, подготовлены кандидаты меднаук. Да, да, и так далее. Доктора меднаук где-то 5-6 человек подготовлены. И на стадии завершения многие другие молодые люди, которые сегодня здесь обучаются в интернатуре, в аспирантуре, ординатуре и так далее, они вот на грани решения данного вопроса. Что плохого в этом? Я думаю, что это огромный вклад. Это огромный вклад в нашу страну, интеллектуальный вклад со стороны нашего центра подготовки квалифицированных, адекватных, нормальных сотрудников. Это во-первых. Во-вторых, уважаемые коллеги, уважаемые гости, уважаемые журналисты, ни одно научно-практическое мероприятие, проходящее на территории СНГ, на территории Центральной Азии, да и за рубежом, без участия представителей нашего центра не проходит. Это о чем говорит? Это говорит о том, что авторитет и престиж данного учреждения, он аксиомно, однозначно, он значимый в этом пространстве, научном и практическом пространстве. Понимаете? И хочется сказать, что вот начиная с санитарок, заканчивая заведующим отделением администрации, мы работаем в адекватном режиме, оказываем круглосуточную помощь всему населению Кыргызстана и не только. И соседние республики больные приезжают сюда, которым оказывается помощь на нашей базе. Понимаете, уважаемые? И то, что там информация в соцсетях было сказано, что вернуть прежнее название, прежнее ГКБСМ аббревиатура, это была больница скорыми. Этот этап мы прошли. Если наши руководители думают, что не оказывается ургентная помощь нашим больным по другим дисциплинам, я думаю, что это ошибочное мнение. В нашем городе, да и в нашей стране вся необходимая ургентная помощь по разным направлениям, она проводится и делается и в городе, и не в городе. А здесь оказывает помощь всему населению Кыргызстана, и не только, повторяю, товарищи, из Казахстана, Узбекистана и так далее. Пока здесь получают они лечение, оперативное лечение, консервативное лечение. Что я хочу подчеркнуть? То есть оказывается ургентно-плановая помощь постоянного характера. Так что мы не знаем, наш коллектив, вот огромный коллектив, который вы снимаете сегодня, это коллектив, который делает имя нашему центру. Я думаю, что мы думаем, наш центр должен существовать, функционировать. Жашаш керек эртеңки күн үчүн, биздин муну жаштар үчүн окуп аткан, иштеп аткан. Рахмат. Айтыңыз. Профессор Сулейман Жаназаевич, burada центрда директордун илим боюнча орунбасары. Катыраак айтсаңыз. Еще раз вызываю. Который? Заместитель директора по научной части. Фамилия моя Сулейманов Жаныз Даирович. Доктор медицинских наук, профессор. Эми биринчисинде айтайын, анан сурооңуздарга жооп берейин. СССРдин убагында 70 жыл СССР болгон убакта, андан кийинки убакта да травматолог ортопедтердин өзүнүн борбору болгон эмес. СССР тарыхты көтөрсөңөр, ошол убакта да ушул борбор ачабыз деп көп биздин улуу агайлар аракет кылган, бирок центр ачылган эмес. Мына 2004 жылы Сабырбек Артышбековичтин арты менен ушул борбор ачылып, анан Кыргызстан боюнча баягы травматология, ортопедиянын баарын бир жерге чогулткан да. Чогултуп, илимий негизде мына ошол 18 жылдын ичинде биздин травматология, ортопедия дүйнөлүк уровеньге чыкты да. Биз ушул травматология, ортопедиянын арты менен биз
дүйнөнү да эмне жасалып атса азыркы күндө ошол операция, ошол технологиянын баары ушул биздин борбордо жасалат. Биринчиден, экинчиден, эгерде билбейм, реформа деген кандай болот? Бул биздин борборду жаап коюш бул реформа эмес да. Борборда эгер жаап калса, мына бүгүнкү күнгө чейин биздин оорулар травматология ортопедия боюнча башка оорулар боюнча алар сыртка Россияга же болбосо топ чет өлкөлөргө кетип атпайбы жардам алганы. А биз травматология ортопедия боюнча болгон заманбап технологиянын баары дүйнөдө эмне жасалып атса ошонун баары ушул биздин борбордо жасалат. Анан бул ушундай элдер ушундай борборду ача албай, ушундай борборго жетпей жаткан күндө 18 жылдын ичинде болгон жетишкендиктердин баарын чыйып салып жаап салыш бул реформа эмес деп ойлойм да. Бул өзү дагы акылга сыймаган кадам деп санасак болот да. Анткени ушул мына 18 жылдын ичинде 40 жыл, 50 жыл мурда болгон иштерден да көп нерсе жасалды да. Вот 4-чү аргумент болот турса, 4-чү больницага айландырабыз. 4-чү больницага айландырганда биз кайра артка кетебиз. Кайра бир 20-30 жыл кайра артка кетебиз. Азыркы күндө ошол 4-чү больница кылган кызматты 10 эсе, 20 эсе жакшы, ошончол качественный, ошончол жаңы технологиялар менен жасалып атат да. Анан кийин ушундай рентабельный, гүлдөп иштеп аткан борборду жаап салыш бул реформа эмес. И какие сейчас ваши требования? Требования оставить нашего центра. Центр, наоборот, надо помочь центру. И в финансовом отношении, и во всех отношениях должно помочь государство. И в отношении снаряжения, в отношении оборудования. Это все, то, что у нас делается, это только силами наших сотрудников. И главная просьба, вот не мешать действительно нашей работе, дать возможность построить нашу нового центра, и после этого мы и так оставим этот центр.